Ilah, ada pengayah bungutné onyang melelenan. Ada bungutné maju, ada bungut makelenan. Ada né uling ijo, ada né damang-damang apa-apa. Wéh, lo. Yén mau kiring ayah di Catur Wasta. Wéh, bertemu. Ke salon nak malu nak. Ini ngatur ayah. Nih, nih. Héi, lo. Oh, cabang rumah ni jatuh deh. Iya, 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 iya. Ayo negak malu kak. Iya. Om Swastiastu. Seka gembel-gembel. Seka gembel. Né madan seka gambel. Oh, pemengganti apa ada? Seka gambel-gambelan. Né nawang seka gambel. Uling dija? Uling jumahné. Uling umahné. Boleh dia matakon jak beli. Seka gongné uling asalé uling jam itu nah. Seka gongné uling dija beli? Uling di pura. Hah? Uling di pura barang. Oh, kadénnya uling tengah basan mémékné. Hah. Éngkén. Om Swastiastu. Dia malu, pengayah liu né, né, né. Gas. Wah, iya. Badak. Selfie ajak pengayah. Lah, lah, iya. Ada, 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 ada. Aduh. Ya, ada, ada. Ada, ada. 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 Iya, ada, ada. Yang kayak Pagi Nawati Sesari Dewi. Pagi Nawati. Ada. Cik. Aji. Wah, ada bungut cik. Cocok bungut ya. Ngelalin bungut nih kan. Dan malu. Éngkén. Tangguhan. Nok bayun jang jani. Ada nok. Long wai bocang ngelem. Gelem kenapa? Ulian apa? Telung wai bocang gelem, telung wai gelem ulian apa? Ulian gelem sing tawang. Yé. Amak liak sing. Sing tawang. Sing amak liak. Oh, bisné jang apa adané? Oh, kemu cang ke rumah sakit sing kéto. Éngkén. Ulian cang gelem ke rumah sakit. Ke rumah sakit. Maperiksa, icing ngajak dokter. Éngkén Pak Dokter. Orangnya nak panas biasa. Panas, panas biasa. Kanggoang koné rawat jalan, kanggoang. Kayak rawat jalan. Kadén cang bancang kanggo namu. Oh. Rawat jalan koné dokter kan ngorin. Oh, oke. Disubané cang apa adané, disubané cang ke jumah sing kéto. Oh. Ke toko bangunan nih, cang. Toko bangunan. Meli cang bias ajak semén. Oh, ujang. Ujang meli bias ajak semén. Cang nampal-nampal jalan, tadi jauh cang menjalan ditu tampal-tampal cang. Gitu. Men dokter ngorin rawat jalan, sing tampal-tampal cang jalan. Tadi rawat jalan tuh ya, Bang Wayan awak. Rawat jalan tuh, Wayan tuh, Bang, artinya di rumah nih rawat. Bawa wen wai nambah kalau nén malu, nén malu. Oh, contoh pengayah ini mana rajin pengayah. Ini bagian tong sampah. Coba dulu.